Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi Baddemma, anda ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, ladɣa ayen icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. Ass-akini akken nwulef, nettawi-awen-id sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition, llan wid i d-yeqqaren txeddmeḍ-asen la publicité, tagi mačči d la publicité, tagi c'est une revue de presse. Au contraire, ttawin-d isallen, d wakini, d wiki d iɣmisen, d wiki d ineɣmasen i yettarun di tmurt n Lezzayer, sɛan leur qualité, sɛan leur défaut, bien sûr, yella wanda yeɛǧeb lḥal, yella wanda ur yeɛǧib ara, même leqdic-inu nekkini, llan wid i d-yettruḥun akka ɛinani ad d-wten deg-i, yeɛǧeb-aɣ, ay yi-semmin leḥwayeǧ ur yellin ara, mais maɛlic, nekkni tella kan llan leḥwayeǧ ur qebbleɣ ara, ur ten-ttaǧǧaɣ ara ad iɛeddi, donc llan wid i ttblukiɣ, mais wid i d-yefkan c'est une critique neɣ ttaǧǧaɣ-ten, u lketṛa ttaǧǧaɣ-ten, ḥaca win yeqqlen d abeɛrir, lmeɛna-s iɛedda lḥudud-ines. Donc, ad nebdut ass-akini ihi la revue de presse, d acu i d-wwin yeɣmisen, ma tebɣam ad d-nebdut s Le Buteur. Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, d tawriqt-ines tamezwarut, neɣ la une du journal, akka tettwalim, yewwi-d ɣef temlilit ara d-yilin tameddit-akini ɣef saɛtin, saɛtin d uzgen, di Magra, di Magra, di tama n Msila, d yiwet terbaɛt i d-innulfan deg useggas 1998, attan tuli-d, quand même, tufrar-d, tuli-d ami d la Ligue 1. Donc, ass-agi ad turar yis la JSK, xas ad d-nini kan Magra attan deg umkan wis 18 di le classement. Donc, wwin-d anda aɣmis akini yenna-d l'objectif n la JSK, c'est que ad d-terbeḥ timlilit-ines tis tlata à l'extérieur, akka t-id-tettwalim dihina. Le Buteur dima yewwi-d ɣef Lavagne neɣ Denis Lavagne, Denis-Jean Lavagne, asleɣmay n la JSK, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur, yenna-yak Lavagne ad yelɛeb l'offensive, lmeɛna-s d l'attaque, l'attaque à outrance, l'offensive à outrance, akka i t-id-tettwalim dakini. Dima Le Buteur yesteqsa-d Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, donc l'attaquant n la JSK, i d-yennan: il faudra confirmer notre ascension, lmeɛna-s ilaq ad nbeggen belli tuɣal-d la JSK tettali ɣer d asawen. Donc, d awal i d-nnan, yewwi-t-id Rezqi Ḥemrun, aneɣmas i t-yesteqsan, i d-yennan akkagi. Ma d akini, di tewriqt akini, neɣ di l'article akini, wwin-d ɣef timlilit akini, ad tili, imahat, ma yebɣa Rebbi, ad tili la troisième victoire à l'extérieur n la JSK. Yewwi-d diɣenni weɣmis akini Le Buteur ɣef temsalt n Saɛdu, l'affaire Saɛdu, anda ad yili Saɛdu ixesr-d yiwet n taluft akked la JSK, anda azal n 110 imelyan i ilaq ad d-irumbursi i la JSK. Donc, d waki i d-yewwi, i d l'essentiel i d-yewwi ass-akini Compétition, ur d-yewwi ara ɣef iɣeblan-nni i d-yettilin ussan-akini deg uxxam n la JSK, gar les actionnaires akked Crif Mellal, akked diɣenni le club sportif amateur. Ur d-yewwi ara awal, ur t-id-yewwi ara ass-akini weɣmis-akini Le Buteur. Di tama-s Compétition, Compétition yeqqel-d ɣer temsalt-akini. Akka d-tettwalim i tewriqt-ines tamezwarut, anda i d-yenna lmezwir, yenna-d le match qu'il faut gagner, la JSK, une victoire pourrait la hisser sur le podium, akka i t-id-tettwalim dakini i t-id-yewwi Compétition. Dɣa dakini, di tewriqt-akini n daxel, anda i d-yewwi compétition, yexdem-d une analyse anda d-yenna Crif Mellal, aselway n la JSK, mazal, normalement mazal-it, neɣ ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, l'administration tettkemmil. Nnan-d, akka t-id-ketben dakini, Mellal, Crif Mellal, yenwa, yesɛa nniya bac akkenni timlilit-nni n wass n 11 furar, i ufi d-convoquin akkit les actionnaires, ad yexdem lmeǧhud-is bac ur d-tettili ara. U nnan-d, akka i d-tettwalim dakini, il compte l'annuler, amek yexdem, ɛla ḥsab, donc, compétition, yexdem un recours à la justice pour annuler timlilit-akini. Ma deg wayen yeɛnan ayen nniḍen, timlilit n wass-akini n la JSK, yewwi-d anda Lavagne jouera l'offensive, donc akka am Le Buteur, la même chose i d-wwin dakini, Lavagne jouera l'offensive, u yerna-d l'article-akini, réussir la passe de trois, lmeɛna-s ad rebḥen timlilit-nsen tis tlata à l'extérieur. Dima compétition, yewwi-d yiwet, un entretien s tilifun akk d, yewwi-d un entretien s tilifun i t-id-iréalisé s usiwel. Tura les moyens ils sont modernes, tzemreḍ s la vidéo, mačči s tilifun kan, ad tessiwleḍ ar wanda tebɣiḍ, u ad twaliḍ win i d wi theddreḍ. Donc yewwi-d un entretien s tilifun akked d uleɛɛab aqdim n la JSK, Karamani. Karamani, tettwalim akka dakini, donc d aleɛɛab aqdim, c'est un attaquant n zik n la JSK. Anda, donc, compétition yewwi-d un entretien yid-s, anda Karamani, akka i d-ketben dakini di compétition, nnan-d la JSK rassemble tous les Kabyles du monde, c'est grave qu'un gars comme Mellal stigmatise les gens de Tizi Ville, ɛla ḥsab-is, akka i t-id-yenna dakini Mass Smaɛil Karamani, i iɛeddan d aleɛɛab ifazen di la JSK, yufin ttsellim akkagi anda yebɣu yili di Fransa, yettidir normalement. Donc yenna-d dakini, yenna-d ceux qui ont créé, wid i d-isnulfun la JSK, yenna-d d wid yettɛicen di temdint n Tizi Wezzu, meɛna tarbaɛt akini tmettel tamurt akk n Leqbayel, toute la région, akka t-id-twalim, surfut kan la qualité n l'image imahat ur d-teffeɣ ara akken iwata. Donc voilà, d wiki d aya i d-yerran lwelha ass-akini deg yeɣmisen, anda ad d-fakeɣ kan s wawal-akini i d-yenna Mass Karamani, ttuɣ ur t-id-nniɣ ara. Yenna-d, si ça continue comme ça, la JSK risque de, va disparaître. Ɛla ḥsab Mass Karamani, ncallah ur d-iḍerru ara waya. Bien sûr, c'est une alerte, am les alertes akk i d-iḍerrun sya u sya. Ihi, ad wen-iniɣ, d tagi d la revue de presse n wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d deg Kabylie News Télévision, daymen ad wen-id-tawi isallen, ad d-smektiɣ kan kra, nekkini d aneɣmas, ttawiɣ-d isallen, isallen llan wid akken teẓram, isallen i ddunit merra, isallen llan wid issefraḥen, llan wid isseqraḥen, llan wid issefraḥen tama, llan wid isseqraḥen tama. D wakini i d sser n ddunit, ur zmireɣ ara ad t-beddleɣ nekkini, neɣ ad ssusmeɣ. Nekk, leqdic-iw d isallen ad ten-id-awiɣ, umbeɛd ma ur yeɛǧib ara i wabɛaḍ-nneɣ, c'est pas de ma faute. D waki kan ara wen-iniɣ ass-akini, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad d-nuɣal, bien sûr, d ass-akini, ma yella kra ad awen-t-id-nawi, wa d-neqqim yid-wen, ad t-id-nawi, wa d-nuɣal ɣur-wen. Kul ma yella kra d amaynut, akka ciṭuḥ imahat, ad wen-d-xedmeɣ une analyse i d-xedmeɣ s tefransist iḍelli, ad wen-tt-id-ɛiwdeɣ, c'est une analyse, une observation, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.